Učimo se španščina. Tema lekcije: spalnica. El dormitorio. Spalnica. La cama. Postelja. La almohada. Blazina. La funda de almohada. Prevleka za blazino. La manta. Odeja. La sábana. Rjuha. El colchón. Vzmetnica. El edredón. Prešita odeja. La funda nórdica. Prevleka za odejo. El armazón de cama. Okvir postelje. El cabecero. Vzglavje. La mesita de noche. Nočna omarica. La lámpara de noche. Nočna svetilka. La lámpara. Svetilka. El despertador. Budilka. El armario. Garderobna omara. El armario empotrado. Gradna omara. La cómoda. Komoda. El cajón. Predal. El espejo. Ogledalo. La cortina. Zavesa. Las persianas. Žaluzije. La alfombra. Preproga. La moqueta. Itison. Las zapatillas. Copati. El pijama. Pižama. La percha. Obešalnik. El cesto de ropa. Koš za perilo. La colcha. Posteljno pregrinjalo. La luz nocturna. Nočna lučka. La almohada. El dormitorio. La funda de almohada. Želite zavedno ohraniti te besede v spominu? Obiščite Flaškarluna,
Komter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.